Hello guys, welcome back. To aro aji moi aro notun video wapas aro aise. To apni khan karne aro ekta tips dilu karne aro moi ekta video banaise. To mane, to ajikali to sob online class bishi loi. To kunba khan to student khan bi class ja shuru hoise, hoile kunba khan to etia college jai thaka khan, kun kun bi aro office la kam khan ki khan sob Zoom te, kuku te, sob video call para kiba kuri thaka na, to khan video call kuribole jane, online meeting la Zoom te sob apni khan set up kuribole jane, etu khan kuri ase. Hoile bi ekta quality olop apni khan video call kura time te ki ki apni khan friend logot nohoile bi live stream kura time te aro ki ki la occasion thaka time te kiba kibi khan live stream kure toh na. To etu time te camera apni khan la camera tu apni khan live stream nohoile bi apni khan video call kura time te meeting te ki time olop quality bhal hobole moi olop tips apni khan ke share kuribole mon ase. Moi ki ki cholai? Etia moi la camera tu moi DSLR nohoi. Apni khan DSLR para bi kuribo paribo. Online class, DSLR la camera para bi apni khan Zoom te, live stream bi DSLR para ki para sob kuribo paribo. To tate moi kine kine connect kuru, moi tu GoPro cholai ase, GoPro Hero 7 Black. Etu connect kurina etia etu cholai ase. To etu kine connect kuribo etia moi cholai thaka toh OBS ase de, OBS ase etu. To OBS, etu Zoom aro etu OBS bishi difference ase. Etu OBS toh live stream bi etu kuribo paribo. Alag na platform te YouTube, Facebook te etu kuribo paribo. To quality moikhan kina bhal dibo na. Facebook te live stream kurile bi, aro YouTube te, aro tu Zoom cholaile, kuku te hoile bi na. Skype te, for example na. To apni khan tate kuri thake. Apni khan la laptop la camera para aro phone la camera te olop quality kiba thake na. To olop quality bhal na, olop quality bhal, etu karne moi ekta tips dibo mon jai. Hoilebi apni khan la internet olop strong thakile tu bhal, aro etu tu ekta second tips ase, internet tu olop bhal hoile bhal hobo. Internet bhal hoile bi apni khan la camera tu kiba hoi jai na, camera tu stream kura tu kiba quality olop kiba hoi jai na, difference tu ase na. To apni DSLR ki ki la camera na, DSLR apni osor te camera ase, ki ki la camera ase, etu khan connect kuribo paribo. To moi ki ki cholai etu moi koi dibo, to etu dikhai dibo de. To tate moi ase tate. Etu moi, etu camera moi cholai, GoPro tu moi cholai ase, GoPro connect kurina ase. Etu bi ase, hoilebi etu tu olop quality kiba ase na. Etu GoPro la quality alag, etu quality alag ase, etu para etu moi GoPro te connect kurina kuri ase. Etu kiba ase to. Kina connect kuri moi dikhai dibo to, moi la, etu moi ulai dikhai dibo de. Etu ulai ase to camera tu bon hoi jabo. Etu stop hoi jabo, etu ulai na. To moi etu converter tu, acha. Etu first USB tu 3.0 ase de, etu USB 3.0. Yate tu khan la laptop na desktop te tate USB ekta poi thakina etu ta. To ekta tu etu tu 3.0 la ase USB, aro etu tu 2.0 la ase. To 3.0, kile moi 3.0 cholaisilo to, etu converter tu apni khan online te pabo, moi description te dali dibo. To etu ki karne moi 3.0, 2.0 thake na, to 3.0 tu data na, apni khan la camera etu fast, etu photo khan ki khan, apni video tate transfer kuribo na, laptop te hoilebi, PC te hoilebi. To 3.0 tu data transfer kura tu fast ase. To etu HDMI ase to. Etu cholai ase moi, HDMI capture card. Etu ase, etu eku brand nai de, etu Chinese la ase. Chinese la ase, eku brand nai. To etu tu iman dam nai de, 1500 pai jabo etu. Ek second, enika USB. Etu tu video capture card ase etu, capture card na. Etu dam la bi thake. Dam la tu 13,000, 14,000 nai mane. Etu piece na, ekta piece tu. Dam la tu, etu khali etu lage, 13,000 na 14,000 ni ase. Hoile bi etu Chinese la tu 1500 na nikla ase, enika ahise. Hoile bi utu dam la aro etu sosta la eku bishi ki ko, bishi difference nai na. Apni ki, eku delay nai. Etu alop tu kiba ase hoile bi na eku, apni eku nasunibo. Etu na, apni la camera, apni la DSLR hoile bi, apni la etu ki ki la camera connect kurina, apni la Zoom te connect, laptop, PC te apni connect kurile bi eku difference nai. Aru sosta aru dam la eman difference nai kola. To etu hi hoi jabo, kafi hoi jabo etu karne. To etu loa piche te HDMI male to female mini na. Etu. To etu moi la, etu GoPro to ase. Etu moi la computer ase to. To moi yate etu USB, etu USB, etu HDMI, HDMI to etu ase to, male to female HDMI, mini HDMI to. To etu connect kuribo de, connect kuribo. Aro etu 3.0 USB, etu kiba to data transfer la USB to etu gusabo. Etu gusai na, etu tu apni la laptop nohoile bi desktop te 3.0 la USB la chinta te, port te etu halibo. Hala piche te, etu la wire la muk tu yate hali na ase. Etu black color tu ase, mini ase, soto ase. To etu mini HDMI cable tu apni la DSLR na, aro apni la camcorder camera ki ki thakile bi tate gusi paribo. To GoPro bi etu HDMI, mini HDMI thake. To moi ete connect kurise, etu tu power ase to. Etu tu charging kura la ase, charging cable ase etu tu. Aro etu tu camera te DSLR ki khan te apni connect kuribo para ase. Aro ekta tu apni khan tu chula tu, utu dam la tu 14,000, 15,000, 13,000 enika la ekta ase. To utu la tu 60 FPS na, 60 FPS, 1080p, 1920 by 1080p, etu kiba kuribo pare. Hoile bi etu tu 30 FPS, 30 FPS la hobo to. Etu 1500 la to. Hoile bi aro, hoi, frame rate tu 30 FPS hobo. Aro resolution tu 1080, 1920 by 1080p. Same ase, etu bi frame rate tu 30 FPS la dibo. To aro utu dam la tu 60 FPS hobo. To etu bi etu 30 FPS kafi ase. Live stream kurile, ki ki kurile apni Zoom te ki ki chole na. To etu bhal ase. To enika connect kurina apni khan kiba kuribo paribo. Tate apni la laptop la camera para ki para connect kuri thaka para tu etu just say 1500, etu 90 rupees na thakibo ni, moi loa tu etu duita piece paise etu. Etu na. To moi connect kuri dibo to. To apni khan etu Zoom khulise na, Zoom khulam te ete apni la area, apni la laptop le ki ki la phone te ete choose kuri na. To etu nisina same choose kuribi. To upor te apni la HDMI la cable la etu naam tu USB video hobo. Etu choose kuri lobi na. To etu choose kuri kuram te video turn on kuri lobi na. Age tini saro dikhi ase. To enika ase. To etia apni la laptop le bi computer le bi na apni la monitor, etu monitor thake na, etu monitor la resolution na, HD monitor ase koile tu like 1920 by 1080p la monitor ase koile tu, utu USB tu, utu video capture card tu, etu video capture card tu etia 30 FPS la ase na, etu 30 FPS, utu card bi 1920 by 1080p ase. To exact same resolution dibo bole moi la etu monitor tu choto la size ase na. To 1920 by 1080p nohoi etu. Etu 720p la ase to. To apni la monitor tu support ase tu etu cable tu, utu tate cable hala tu same resolution apni la camera DSLR la ki la same resolution tu dibo quality tu. Aro dam la apni khan kinibo pare koile tu 10,000, 12,000, 13,000 la ekta card thakibo tate. HD card hoina na. To etu la tu 60 FPS ase. 60 FPS tu ekdom sapha quality tu enika bhal dibo. To enika ase to. To apni khan meeting te ki ki tu cholai dibi, ki cholai dibi laptop te ki. To laptop tu enia la moi etia GoPro khan enia khan connect kuribole tu bhal tu like i3, i5, hoi, i5 laptop etu khan tu aram se smoothly para kiba bhal hobo. I3 bi paribo, i3 bi. To i3 laptop, Aro i5 laptop, aro dusra itu pra opor na to sob ki bhal hoi jabo. Maybe minimum i3 na. To enika connect kuribo camera to. To apni khan la camera te, etia moi GoPro te moi setting kurina ase na. To itu connect kura kina setting kurise itu to. Camera la stand na tate gam pra moi hali na ase, itu tripod nai pra. To apni khan la camera te apni khan la itu ki ki la connect kurise na, tate pra apni khan kiman, kina la filter halibo, kina la resolution, kina halibo na, itu halibi, hoilebi, tate bi na, utu HDMI tu 30 FPS la ase na, tu itu nisna camera te bi 30 FPS la, kiba kuribi de, set kuri dibi. Na, apni la DSLR hoilebi, GoPro te hoilebi, ki ki hoilebi tate 30 FPS la set kuribi. Nohole tu garbar jabo. Ete 60, ete 30, utu cable tu 30 lo. Inia tu nahobo. Etu tu tai la exact resolution na dibo na. Etu zoom khan hoilebi, ki hoilebi, OBS ki hoilebi. To enika hoina apni khan la video call ki ki hoilebi olop live stream hoilebi improve quality na. Etu karne apni khan ke etu olop dikhai dila, janai dila, moi olop jana. Thik ase to. To moi etia koa nisna enika kurile bi apni khan kunba kuri ase, kura khan tu bhal ase, kunba khan idea jani thake tu hoile bi etu la idea bi bia tu nohoi. Moi bi live stream kuri etu pra quality tu etu he olop bhal ase. To moi etu la saman khan kinibole la niche te etu HDMI aro etu cable, HDMI la cable, mini HDMI la cable aro 3.0 USB la etu tinta he lage. Etu tinta, tu la osor te camera ase na, aro laptop, computer ase na, to etu tinta saman kini lobi, kini na apni la camera te connect kuribi, connect kurina direct Zoom te hoilebi, kunba Google pra bi kiman meeting loi na, Google te pra ki ki dibole, to enia kuribo paribo. To live stream kuribole te bi etu setup kuribole bhal ase, easy ase. To eku kiba bi kuribole kam nai, etu connect kuribi direct ahi jabo, camera screen te ahi jabo. Direct eku kiba bi setting kuribole kam nai. Utu cable connect kuribi, camera te halibi, bas, ahi jabo etia. Enika ase, sobse easy ase. To aji karne tu etu ase, moi olop solop jana la apni khan la share kuri dila. To apni khan etu la idea bi cholabo paribo. Najani thake to etu la bi cholabo paribo. To etu la tips dibo na ki bina etu video banai dila. To aji karne tu etu hobo. Aro moi la channel te age te, last time moi video olop mix kurina moi upload kuri ase. Aro moi regular bi na video upload kurila time napai, etu pra moi olop adjust kurina. To next time pra moi time to time moi video hali thakibo. To next time ro log kuribo. Thank you, thank you.